Dum jak meuranto nyang jak peukheun. Keu that le keuturonan Nabi di Aceh nyan, nyang geukheun tanoh aulia. Hah? Sampai ureuëng terbukti bahwa na yayasan Habib Bugak nyang geuwakafkan harta geuh ateueh nan warga negara Aceh, sampai uroe nyoe na dikelola ipat di Mekah. Ibeudôh ceurapée-ceurapée bulut ateueh nan KTP Aceh maupun Indonesia, haji berasal Aceh ka geujak cok péng nyan. Hana, nyan hareuem geupajoh péng nyan. Hana hat jok keu ureuëng kaya sipa-i nyang hana urusan deungon peujuangan, ka geujak cok péng harta wakaf ata nèk indatu bansa Aceh, nyang Teungku Abu Bakar Al-Habsyi, nyang disebut Abu, apa kheun, Abu Bugak. Wah Habib Bugak. Nyoe hana soe peuteupat lé di Aceh. Karena rata-rata nyang duek ateueh nan dipeugah ulama nyan di ureuëng Aceh keudroe pih fanatik buta. Bang geu teungku geucom jaroe bola balek keudeh, walaupun lheueh geumat bokrah. Walaupun ka lheueh geumat jaroe sipa-i. Jaroe sipa-i mandum di Aceh nyan ateueh nan teuntra sipa-i. Peunjabat sipa-i nyan berdarah-darah deungon Aceh. Jaroe sipa-i nyan jaroe jih meudarah karena dipoh bansa Aceh. Ibeudôh teungku nyoe dicom jaroe, ibeudôh teungku nyoe geuyue com jaroe bak aneuk miet Aceh. Santri uroe nyoe di Aceh nyan, keucuali trok hidayah Allah, iteupeue Aceh merdeka. Mahan, hana iteupeue sabab hana geupeuteupeue lé teungku nyoe geusöm. Nyang geupeugah sabe, "Oh, meunyoe teungku nyoe ka akan, nyoe kan karena permasalah pilkada kan? Ka digiring masyarakat Aceh nyang buta politik, digiring seakan-akan na pertandingan, na pertempuran dua boh kelompok. Kelompok yang menyerah pihak GAM diadu ngon kelompok ulama," ipeugah. Padahai pane ulama inan. Ujong-ujong jih piléh pilkada nyan beujeuet keu gubunur Jawa ipeuduek di Aceh, tujuan peutheun huköm Pancasila. Jak keudeh lah, jak keudeh. Oke. Jadi, ketika pertarungan pilkada nyan dengan dua kandidat dipilih gubunur Jawa ipeuduek di Aceh, peu keu bupati dan seterusnya, peue cita-cita awaknyan? Kon nanggroe Islam. Dipeugadôh kesultanan dasar Islam di Aceh dipeukong Pancasila ka 79 thon. Ibeudôh teungku nyoe ipeubloe nan ulama, padahai jih nyang toék lam Quran, nyang peubloe ayat Tuhan. Sebetulnya teungku nyan nyang toék lam Quran uroe nyoe dihina Quran. Akibat arti jih hina Quran, watée teupiléh singoh nyan, ipeuduek Quran ulée tapi dipeumulia Pancasila. Kan dihina Quran. Nampak mak? Nyoe hana soe kaji, hana soe buka bak masyarakat, bak nyan. Peulom leunoe ureuëng gampông bak geu teungku sang lagée geu sang teuakan-akan, iyup tapak, iyup silop teungku nyan syurga. Hah? Seakan-akan makhluk maksum keudeh, ka leubeh bak nabi keudeh. Nyoe budaya nyoe payah tapeugleh di Aceh. Nyoe keuh nyoe nyang menghambat kemerdekaan Aceh. Ben kira soe. Ilôn hantom lôn kheun meureukeun, nyoe ka malam nyoe lôn kheun. Sabab ilôn theun lé. Pakon Teungku Ahmad Dewi jipoh maté? Karena geulawan. Pakon Teungku Abdullah Syafi'i geupoh, ipoh maté? Geulawan, bertuh dada-dada kan. Teungku Abdullah Syafi'i nyan ulama paling rayeuk di Aceh karena panglima perang Islam Aceh untuk geupeudong negara Islam supaya Islam di Aceh nyan jeuet dilindungi oleh negara Islam. Uroe nyoe Islam di Aceh nyan Islam aneuk yatim piatu, hana ma hana yah. Nyan mandum teungku nyan geumeungantung ngon kafé Pancasila. Lagée password takheun bunoe. Teupeugah kon, ci teuntang that, ci ék soe-soe nyang paleng hebat teungku uroe nyoe. Watée ijok huköm positif, Provinsi Aceh menjadi provinsi syariat Islam. Nyan penghinaan terhadap Islam, ka ipak peumasen ié laôt nyang ka masen. Geutanyoe bak nèk indatu deukon Jawa kalon, nèk Jawa nyan kalon jih rhah ék. Gaji meusuci geupeucadat lé nèk geutanyoe geupeutamong Islam. Hah? Soe Fatahillah nyang peugöt kota Jakarta nyan? Keuturonan Aceh. I Jawa nyan mantong iseumah-seumah benda maté, mantong iseumah bak kaya raya nyan, dinamisme, animisme. Tapi ka geutarek lé ureuëng syik nèk indatu geutanyoe geupeutamong Islam. Uroe nyoe kaya ipeu-Islam geutanyoe, kan kureueng aja. Nyang teurimong nyang keulamé-lamé jih. Bijéh Aceh, meunan cit uroe nyoe. Ka diagung-agungkan keudeh, gubunur nyoe, gubunur jih, padahai peue tujuan jih? Gubunur nyan tunduk dan patuh di bawah huköm sipa-i, nyang kon huköm Islam. Budaya Soekarno nyoe keu lôn. Kon kalam Allah, kon firman Allah, kon kitab Allah. Kon Taurat, kon Zabur, kon Injil, kon Quran. Pih peue pasai uroe nyoe ka pungo keu karangan Soekarno nyan. Nyang 37 boh pasal, limong Ikheun Pancasila, ya kan? Limong dasar arti jih kan. Ketuhanan yang Maha Esa, yang banyaknya Tuhan menjadi satu. Yang inan mantong ka syirik. Ketuhanan asal kata Tuhan. Ke, ya, awalan, an akhiran, nyan kan jamak ikheun. Majmuk ikheun. Bahasa jamak. Apa nama bahasa Melayu? Banyaknya Tuhan menjadi satu. Nyoe ci compare, nyoe ci banding dengan surat Al-Ikhlas. Syirik kan? Oleh sila kedua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Masa ureueng beradab ilée baru adil? Amdi kan beradab ilée baru adil. Nyoe kan adil ilée baru beradab. Hana mungkin. Hana mungkin bak ureueng pungo iduek adil. Hana mungkin bak ureueng mabök iduek adil. Payah tarubah ilée. Nyan memang dipaksakan persatuan Indonesia. Bagaimana ya peusaboh nyan? Bahasa Inggris kan United of Indonesia. Arti jih dipeusaboh Indonesia. Sedangkan Jawa jih tiep uroe pajoh tempe, pajoh keutuprak Jawa, pajoh gaplek. Ban cara ureueng Aceh nyang pajoh meuseukat, pajoh peukarah, pajoh nyang mangat-mangat timphan asoe kaya, kaya peusapat nilai-nilai keuacehan geutanyoe, kaya peusapat ngon Jawa nyan, nyang hana hubungan sapeue, hana hubungan sejarah, hana hubungan ekonomi, hana hubungan tanoh, hana hubungan sapeue tanyoe. Di Jawa nyan na raja droe. Status Jawa di Aceh adalah pendatang haram, nyang geukheun penjajah. Uroe nyoe jih kaya peuraja-raja droe. Gara-gara padum droe lamiet uroe nyoe nyang pungo keu keurimeh Jawa pajoh. Jawa nyan mantong 350 thon di ngon tapak itu nyoe oleh Belanda. Hah? Pakriban cara uroe nyoe? Nyan teungku-teungku haram jadah nyan nyang kheun lôn. Kan luar biasa nyan. Hana geuboh yum darah ru di Aceh nyan. Nyan darah di Aceh nyan, nyoe takaji dari sejarah. Dari jameun Portugis, dari jameun Belanda, jameun Jepang, dan jameun Soekarno, jipoh ureueng Aceh uroe nyoe. Nyoe tuleueng nyan ka jeuet tapageue Aceh sikeulileng. Tuleueng ureueng Aceh nyang ka habéh umu nyan. Nyoe darah ka habéh meulabu darah, peulom keujadian tsunami baroesa. Siteungoh juta ureueng habéh. Gohlom jipoh lé Portugis, jipoh lé Belanda, teungku, ulama. Rata sagoe dum tateupat manyét geutan. Na nyang meusiseu manyét geuho trok u Sumedang keudeh lagèe Cut Nyak Dhien. Hana dipike lé lamiet-lamiet pakriban tapuwoe kuburan Cut Nyak Dhien meuiteupeu pitan. Hai bak lamiet keupeue tapeutupat. Lamiet pane jak peutupat rumoh jih, jak peutupat moto jih, jak peutupat pajak rumoh jih, peutupat keu dapu, peugleh dapu, terus ulang-ulang kan. Iji, moto hana payah bloe karena ata majikan. Makanan hana payah bloe. Pane na lesi, iji pajoh-pajoh saja. Memang peue beda dengan gubernur di Aceh teungoh 5 thon. DPR Aceh nyan, bupati-bupati Jawa nyan, ka hana payah keureuja lé. Ata leubeh keurimeh saja, ata icok, meuseu icok di nyang penemuan gas di Blok Andaman nyan, kan meutriliun US dollar nyan. Ijok mantong, beuh mantong, 100 miliar ijok pih nyang keudeh, beutôi jih. Keurimeh. Ka seb jih. Lagèe majikan droen sidroe ureueng po rumoh neujok makanan leubeh droe, neupajoh peue droe, neupajoh udeueng, udeueng peue, lobster peue. Udeueng mangat-mangat, iji meudoa, ingieng rot sampai beu geutinggai lam dua boh. Yue eungkot surée ubih lama, beu geutinggai beu, yue makanan mangat-mangat. Iji hase sapat-sapat nyang keurôi. Nyang geukheun lamiet. Lamiet nyan hana yum secara hukum Islam. Dan hanjeuet tapeulamiet ureueng, pakon uroe nyoe kana lamiet rata rumoh ureueng. Nyan kan penindasan terhadap kemanusiaan. Di Belanda, di Eropa hana lamiet, Teungku. Perdana Menteri hana soe kawai. Ijak keudroe neupeue keudroe. Trok beungoh nyan ontbijt ikheun, bahasa Inggris nyan breakfast. Breakfast. Ipeugah keudroe. Omelet nyan. Ha, ipeugah keudroe. Icang bawang keudroe, ipeugah keudroe. Siblah KND berjih, nyoe Rutte, Rutte ka, apa, Perdana Menteri Belanda. Ngon lôn nyan lôn turi jih. Hana soe jaga, menteri deh hana jaga. Kiban cara uroe nyoe camat Jawa uroe nyoe ka gaya feodalisme. Na supir, na ureueng jaga rumoh. Nyan kan penghinaan terhadap manusia. Rata rumoh Cina kana Jawa, rata rumoh Melayu kana Jawa, rata rumoh Arab kana Jawa, rata rumoh peunjabat di sipa-i nyan kana ureueng keureuja tu, ureueng sampingan. Peugah droe Islam. Mayoritas terbesar Islam di Indonesia, ipeugah. Tapi buet cukup biadab. Dihina manusia. Pakon Amerika seluruh donya hana. Kecuali di Arab nyan. Ilôn hireuen keu si pakon di Arab iteurimong TKW sipa-i, inong-inong beukah deh. Ha, di Hong Kong, di Malaysia, di Singapura, di Brunei. Nyoe kan peureulée. Meunyoe singoh Aceh beuibeue, Hareuem na peubantu di rumoh. Insya Allah, hareuem. Kiban cara tapeugét, meunyoe miseue raja soe layani, keureuja 4 jeuem, habéh keureuja aplusan. Jaga miseue aplusan. Jadi hana jak éh ureuëng inan. Meunan cit rumoh. Ureuëng inong hana keureuja, keucuali bidan ngon guru. Ureuëng inong hareuem keureuja politik. Hana geuyue politik ureuëng inong. Uroe nyoe 30% ureuëng inong harôh tamong politik. Supaya nyan jimeu'oh lam kantô. Nyan jimeujina dum. Kureueng aja beutôi. Óh lheueh nyan meunyoe na acara partai Jakarta, tinggai lakoe, tinggai aneuk-aneuk, jak keudeh. Nyang inong, nyang agam lagée nyan tinggai inong, tinggai peurumoh, jak keudeh. Ideh éh saboh hotel ngon inong gob ideh, 7 uroe 7 malam. Hah? Jadi dunia cukup jahé ka, cukup zalim ka. Hah? Dilegalkan lom lé pemerintah Indonesia uroe nyoe, aneuk miet mahasiswa jeuet pakai kontrasepsi bukon anti hamil kan. Ka ipeuduek undang-undang jih kan? Soe keumiet tam. Maka dirusak agama di Aceh oleh sistem Indonesia berdasarkan Undang-Undang Dasar 45 pasal 29 ayat 1. Diberi kebebasan masyarakatnya untuk memeluk agama sesuai kepercayaan jih dan barangkasoe hana dilarang lé. Ha, nyoe na ipike lé teungku-teungku nyang teurimong péng bak Jawa, peugah droe HUDA, MPU, hana nyan. Cuma ureuëng gampông hana muphom. Watée tapeugah nyoe ipeugah ureuëng bèk na keu teungku. Ai teungku ma keuh. Bakah teungku nyang pane na. Antek penjajah na keupeue. Nyang pha palia keu tampa. Jih bangai, jak peubangai gob. Watée tapeutrang lé nyoe hana iteu'oh teuh ulama ban tanyong. Peue teuma ciri-ciri ulama? Peue teuma kriteria ulama? Ci peutrang saban lôn. Meuteupeue bidan, lih ijih kana ideungoe bak gob. Ipike bang kana dayah brok saboh, bang kana seureuban geuti ateueh rueng jak manggok-manggok. Ka jak peugah ulama. Hanjeuet nyan, nyan teungku seumeubeuet. Ha, gurée seumeubeuet, geumita péng di dayah, hana cita-cita nyan untuk geupeumeurdeka nanggroe, hana geuteupeue na keuzaliman di Aceh nyan, hana geuteupeue bahwa nanggroe tinggai jajah. Pakriban cara tapeugah ulama ceurapée nyan? Peue beda deungon teungku seumeubeuet, apa, nyang teumpat-teumpat laén tu geuteupeue droe geutan? Peue beda deungon guru SD? Guru SD kan teungku Aceh cit. Kan na ipeurunoe agama cit meudua jeuem walaupun hana treb. Bak rumoh sikula umum. Hah, beda-beda. Keu pane budaya ureuëng nyang com-com jaroe nyan, soe yue? Meunabi mantong tacom jaroe geutarék. Pane akai ka ureuëng nyoe. Habéh jak peubangai santri dum. Nyan seuluruh santri nyan, watée maté teungku gurée nyan diseumah ka lé kira sang syeuruga yub-yub lubo nyan. Pajan geuwoe syeuruga kan pih? Habéh jak peuyue-peuyue aneuk miet dum. Maka strategi nyang paleng ampuh uroe nyoe, paih tapeuudeb meunasah keulayi, lagée sistem Sultan Iskandar Muda. Aneuk miet bék jak leumé u dayah, karena dayah nyang ka dikuasai lé sipa-i. Inan di gampông nyan, peugét laju, teungku imum dibantu lé padum droe ureuëng seumeubeuet, beukeue 10 keuh, geumudeb ban 10 nyan deungon harta wakaf, harta pusara, dan infak dan seudeukah tapeugét sistem Baitul Mal. Manajemen jih. Supaya kan bék teungoh geuseumeubeuet pih ka geuamu. Nyan ka geuyue ceumeulihe bak aneuk miet. Nyan rata-rata lagée nyan, nyan hanjeuet lé. Nyan keujadian lagée baroesa aneuk santri nyan disiram ngon ie peue nyan, ngon ie campli. Lé inong santri nyan. Nyan kan biadab that, aneuk gob ka geujak siram, ka geujak siksa, geucukôp. Hah? Peue teuma ka geupeugét nyan. Nyoe na modus lom peulara aneuk yatim. Ujong-ujong ya reuheueng péng rata sagoe, rata kantô. Peugah droe lôn na beujuang, na peulara aneuk yatim. Soe yue keuh? Soe yue peulara aneuk yatim? Ci baca pasal 34 ayat 1, meunyoe beutôi Indonesia nyan nanggroe nyan dipeulara aneuk yatim. Pasal 34 ayat 1, ci baca. Undang-Undang Dasar 45 sipa-i nyan. Anak yatim dan anak fakir miskin, yatim piatu dipelihara oleh negara dan negara bertanggung jawab terhadap fakir miskin. Na ipeugét ma nyan? Peue pasai teungku nyan ka geujak cok aneuk gob uroe nyoe, ka geujak peulara-peulara. Nyan kan modus mandum. Nyan jih ék moto mewah, nyan meurasa jih pahlawan sang. Ujong-ujong jih bela kepentingan penjajah. Peugah droe Abiya, Abiya, Abiya. Peue teuma Abiya jih? Pakon hana soe teuntang ata nyan? Nyan teupeue. Nyan geukheun tirani dipeubloe Quran, dipeubloe hadis demi kepentingan penjajah. 384 boh dayah uroe nyoe dibina lé sipa-i nyan, supaya bék lawan sipa-i nyan. Nampak? Nyoe peunyakét lam peujuangan. Nyoe wali beurjih, ka lôn peugah. Na geubahas ata nyan, teuma han jeuet geukheun wali. Karena situasi di Aceh nyoe cukup sensitif. Hah? Kenapa kan ureuëng Aceh nyoe ka buta, ka jeuet keu korban fanatik buta ikheun. Karena ureuëng Aceh nyoe, peunyakét nyang paleng rayeuk bak geuseumah-seumah teungku nyang hana geuturi. Teungku biasa ka geupeugah ulama. Padahai teungku seumeubeuet jih. Status hanya sebatas tukang seumeubeuet lagée peureuséh guru di rumoh sikula. Pakon teungku hana icôm jaroe, pakon teungku di rumoh sikula, di rumoh buet icôm jaroe. Nyoe kan budaya itanom lam utak santri-santri nyoe. Kecuali teungku nyoe geuberjuang demi kepentingan Islam untuk geudirikan negara Islam, geulawan penjajahan nyan hana geukeureuja saban. Jameun Belanda hana ulama, jameun Belanda geukeureuja saban ngon Belanda. Geulawan Belanda, sekalipun maté geuh, sekalipun syahid geuh, geutem. Uroe nyoe na teungku item maté syahid demi dibela kepentingan agama Islam dan negara Islam. Karena Islam di Aceh nyoe ka jeuet keu aneuk yatim piatu, hana ma, hana yah, hana soe lindungi. Persis lagée Melayu di Singapura nyoe, nanggroe bak jaroe Cina. Melayu Singapura Islam, na pesantren cit deh. Tetapi awaknyan yatim piatu, hanjeuet, hanjeuet. Meuazan u luwa meuseujid mantong hanjeuet. Takbiran malam raya hanjeuet. Sapeue hanjeuet? Ka keuh seumayang di rumoh, seumayang lam meunasah dalam, bék raya-raya musoh. Nyoe raya mantong ka itegur lé Cina. Nyan di Aceh keujadian nyan, lagée pandemi baroesa, teuntra ngon seubatu polisi tamong lam meuseujid raya. Ureuëng Aceh hanjeuet tamong, bah dicek ilée peue suhu padan nyan, barometer nyan padum. Icek lé ngon barometer nyan, ngon teukanan suhu nyan. Na ibahai nyoe lé MPU nyan. MPU nyan bék neuharab nyang huda nyan, mamadum nyan. Peubloe nan teungku, peubloe nan ulama demi kepentingan penjajah. Meunan cit muna nyang uroe nyoe, di miyueb PA KPA. Nyang dibentuk lé kanun wali nanggroe. Nyan teungku-teungku peukong Pancasila nyan. Hana lam ulée jih Aceh merdeka. Hana peudong negara supaya negara nyan jeuet dilindungi Islam nyan. Ketika nanggroe geutanyoe lagée nyan indatu dawai. Teudong Islam nyan hana mungkin na Syiah di Aceh, hana mungkin na, ha? Peu kheueh Wahabi, peu kheueh nyang Ahmadiyah nyang meurusak agama geutanyoe sekalipun jih peugah droe agama. Nampom, karena keutat geutanyoe teuh menganut sistem Ahlussunnah wal Jamaah. Mamadum mazhab nyan tateurimong geutanyoe. Mazhab Syafi'i, Hambali, Maliki, Hanafi. Dan mazhab nyan pih 200 thon lheueh abéh umu wafeuet Nabi teuka ureuëng nyan. Hana peue tapersoalkan ata nyan watée 10 Hijrah, Nabi geukhutbah keuneulheueh nyan di Makkah Mukarramah. Geusempurnakan Islam sekalipun lheueh abéh umu Nabi. Ha? Peucah Islam jeuet keu 73 boh. Hana peukara seubeutôi jih. Peulom Islam di Aceh. Keupeue uroe nyoe, oh, nyoe tapiléh ureuëng nyang jeuet beuet, peue jih beuet, sedangkan hukum dasar jih Pancasila. Beumamadum ureuëng Aceh uroe nyoe jeuet jibeuet, jeuet hafai Quran 5 juta droe nyan. Sedangkan nanggroe teuh mantong ijajah. Peue makna ureuëng beuet nyang 5 juta nyan? Meunyoe geutanyoe hana jeuet talawan keuzaliman penjajahan nyang na nan sekulerisme, Marxisme, nasionalis agama komunis di Pai nyan. Nyang dimé lé Soekarno nyan. Keupeue? Meuteue contoh, i rumoh droeneuh. Droeneuh seumbahyang pula pingkui, teutapi tikoh pancuri inan meukaleueng-kaleueng. Droeneuh pula neuseumbahyang neupinah ék tikoh. Jeuet lagée nyan. Oh, i Aceh lagée nyan uroe nyoe. Kaplat-kaplat dum nyan. Nyang poh bansa Aceh meurajalela di Aceh nyan. Baroesa nyan, tanggal 5 Oktober nyan nyang poh bansa Aceh. Nyan uroe milad jih, uroe ulang tahun nyang dikheun droe. Milad jih nyang ke-79, tanggal 5 Oktober, uroe TNI nyan. Di grok-grok pukiek-pukiek punggong, di Blang Padang. Ha? Seakan-akan Blang Padang nyan tanék indatu asée-asée nyang ipeulara lé Belanda jameun. Ha? Nampak? Peue ka dihina apa hana bansa Aceh? Nyang hôi jak ka huda-huda nyan. Nyang bui-bui sugot nyang mija krong nyan, nyan kheun lôn. Ka kreueh kan? Hanjeuet iteurimong awaknyan watée tapeugah lagée nyoe, karena ka bukah keuneuk bu jih. Meunyoe di dayah peugah Aceh Merdeka, di masjid peugah Aceh Merdeka, di meunasah peugah Aceh Merdeka, seluruh gampông treun bak jalan. Tôb dayah-dayah, tôb keu kantô meumandum. Payah iplueng Jawa nyan. Nyang ka lheueh ipelaku lé Uni Soviet. Watée peucah Uni Soviet ipelaku lé 15 boh nanggroe peucahan Uni Soviet. Di sinan na Azerbaijan, Kazakhstan, Ukraina, Slovenia. Ha, macam. Pakon ureuëng Aceh pungo keu DPD, pungo keu DPR RI, jak keudeh bangga lom hai. Teuakan-akan nanggroe nyan ka nanggroe bak ma jih. Ka jeuet nyan trok keudeh lheueh ilantik mandum, uroe nyoe ka abéh ilantik, tinggai pilkada tu kan. Tinggai keu pileg ka lheueh. Pemilihan legislatif kan. Ha, legislatif arti jih nyan DPR lah, nyan keu ureuëng droeneuh, parlemen bahasa Inggris. Ha, karena Geupeuleueh peutrang lom masalah trias politika tentang demokrasi. Nyan treuk pilkada, lheueh mandum awaknyan ilantik nyan, nyan duek bak hotel keu hotel, idéh Jakarta. Dipeubloe treuk tanoh ureuëng Aceh, ipeubloe treuk konsesi tambang Aceh, ipeubloe teuntang minyeuk gas, macam-macam ipeubloe surat laju. Memang Aceh han jiseuôn, tetapi surat ipeubloe lé ceurapée bulut nyan bunoe, ka jeuet keu agen jih. Ha, ka jeuet keu tongkulak, ka jeuet keu peue kheun, ka jeuet keu bandit, ka jeuet keu cukong. Duek dari hotel ke hotel, peubloe tanoh Aceh. Gantoe gubernur, gantoe surat. Nyan buet dih peungeut Cina, peungeut nyoe, peungeut investor lah. Nah, keempat. Beudôh droeneuh peugah dewan teuhormat. Cukup teuhormat memang bak peungeut ureuëng Aceh, bak peubloe tanoh Aceh. Ha? Uroe nyoe nan teupeue isu terpenting bagi bansa Aceh. Ha? Akibat globalization ikheun, krisis ekonomi dunia. Ha? Indonesia nyan ka defisit jih, ka bangkrut, ka kolaps ikheun bahasa Inggris. Collapse state. Di dalam kategori 60 nanggroe, collapse state. Diperhitung lé Bank Dunia nyang di likot jih na IMF, International Monetary Fund. 57 boh nanggroe, nyan kuasa peunoh bak jaroe Amerika, Yahudi Amerika. Indonesia diperhitungkan akan 2030 jih akan bubar. Awaknyan berupaya Indonesia nyan ikuasai geopolitik. Nyan peue arti geopolitik? Lôn ulang lom, kali lôn peugah tu jih. Geo nyan arti jih geografi, daerah, wilayah kekuasaan yang ingin merebut suatu pertempuran kekuasaan, ikheun geopolitik. Di lheueh saja reformasi Indonesia nyan dibagi tujoh goe pemilu nyan dianggap nyawa nyang ka berhasil untuk dalam kancah geopolitik untuk memenangkan pertempuran kekuasaan di seluruh Nusantara. Dipeudeuh bak donya, walaupun ka peugah kah IMF, walaupun ka peugah kah Bank Dunia, awak kamoe mantong establish, establish mantong na lah arti. Hana bubar lagoe. Nyoe keuh nyoe keuseumpatan bagi peujuang seluruh Nusantara nyoe supaya wajéb merdeka sigohlom 2030 Aceh. Wajéb. Meunan cit Papua, meunan cit daerah-daerah laén, termasuk Medan merdeka, Bandung merdeka, Jawa Timur merdeka, ka habéh beudôh mandum nyoe. Kalimantan merdeka, Dayak, Banjar, Makassar. Laén sekat bukon seluruh. Nyoe harus bangkit. Sabab na hak geutanyoe. Watée peudong Indonesia nyan hana dilakée izin bak geutanyoe, jipoh kesultanan seluruh Nusantara oleh berbagai propaganda konfigurasi internasional. Lheueh saja Perang Dunia Kedua nyan dimotori oleh Yahudi Amerika dengan komunis Belanda. Dipeuna Indonesia nyan tujuan jih jijok bak Jawa nyan mudah dikontrol. Dipeugadôhlah kekuatan Islam seluruh Nusantara nyang geukheun Kesultanan Islam. Kesultanan di Jawa na Islam cit sampai Ternate gini. Nyoe ureuëng droeneuh harôh neupaham. Uroe nyoe akan gejolak timoh. Ha, gara-gara globalization, perang tentang keuhana kepastian akibat na lhée boh kekuatan besar di donya nyoe ka lahé balek. Yaitu kheun BRICS. Ha, Brazil, Rusia, India, China dan South Africa. Ha, dimé dengan mata uang yuan dilawan Amerika. Sedangkan beunih-beunih Perang Dunia Ketiga nyan na 10 boh nanggroe. Neudeungoe lôn peugah nyoe, beuh. 10 boh nanggroe nyoe, nyoe ladang pertempuran akan pecah Perang Dunia Ketiga. Meunyoe Perang Dunia Ketiga nyoe pecah, Indonesia jeuet neumudeb 14 jeuem lagée hana trok siuroe buphai. Deungoe lôn peugah. Pakon phak Indonesia meunyoe Perang Dunia? Karena mamandum jalur perdagangan Selat Malaka, Laut Cina Selatan dan Lautan India nyan diblok lé Cina. Sedangkan ubat-ubatan nyang geupajoh tiep uroe lé ureuëng Aceh, peue keu ureuëng Indonesia seluruh Nusantara nyoe, nyan 100 persen dari Cina dan dari Itali. Bahan baku jih. Nampak? Meunyoe ubat hana lé, rumoh sakét hana lé, nyoe hana lé jih, peue ka maté teudong. Oleh nyan minyeuk kan akan diblok cit. Ngon peue? Minyeuk pasoe ié lam moto, lam Honda ureuëng droeneuh. Neupasoe ié neutulak anteuk neupruh nyan, teubiet geunteut neuh. Ngon geunteut nyan neupeuplueng Honda beuh. Ha. Lôn lakée doa beubagah mo Perang Dunia Ketiga. Karena kon harapan lôn beupelaén, beubagah bhôi dan beubagah merdeka Aceh. Sabab nyoe taharap bak ureuëng Aceh, ka deuh meudawa, ka deuh jak peutupat keledai baca kitab bunoe. Nah, nyang huda-huda muna nyan. Nyang ipeugét muzakarah pih ka ipeutupat Aceh jih, ipeutupat pane padum bungkôh ibi lé Jawa. Meunyoe ka teunang Jawa kan kana bungkôh treuk, hai parcel ikheun bahasa Inggris. Nampak? Teuh beunih-beunih Perang Dunia Ketiga. Phon di Palestin nyan, Palestin nyan, uroe nyoe nyan, uroe nyoe tanggal 7. Nyan ka sithon setelah Hamas menghantam Tel Aviv tanggal 7 Oktober 2023. Uroe nyoe tanggal 7 nyan ka sithon. Maté ureuëng di Palestina 41 ribée droe. 23 ribée nyan aneuk miet dum. Rumoh sakét phak meureutoh ribée boh bangunan nyan anco dan building jih. Building nyan bangunan. Bahasa Inggris kheun building. Ka. Kekejaman Israel sithon maté ureuëng 41.300 leubeh. Luar biasa kejam. Sedangkan di Aceh, dari thon 76 sampai 2005, maté ureuëng di Aceh nyan 125 ribée droe. Nyan nyang tercatat beuh, nyang galom gadôh tu. Ha, soe tanggung jaweueb? Dan soe tanggung jaweueb ipat di Palestin? Uroe nyoe dibeudôh tujoh boh nanggroe, penjuru dunia dihantam Israel. Uroe nyang paling hebat hantam Israel nyan dari Yaman, Oman, dan nyang paling hebat Iran. Nyan item maté awaknyan, Yordan, Syria dan seterusnya. Jadi Arab nyoe ka beusaboh untuk dihantam nyan. Di Amerika hana tinggal diam jih, ka ikirém pasukan. Baroe dibatalkan pasukan pengiriman bantuan dari Perancis oleh Presiden Macron. Nyoe akan gejolak perang dunia. Sedangkan ipat di Rusia ka 2 thon jimuprang. Invasi Rusia terhadap Ukraina. Mamadum gas ngon minyeuk hana soe aturi. Jadi negara OPEC di Arab dengan negara OPEC di Eropa Barat dan Eropa Timur hana soe kontrol di harga minyeuk. Nan teupeue. Sedangkan Rusia hana ingui lé mata wang US, alat tukar perdagangan internasional. Ikheun valuta asing. Bék uroe nyoe neujak peudupat pilkada lam tueng ék Jawa nyang hana urusan dengan perkembangan dunia. Pakon ureuëng Aceh deuk, sedangkan produktivitas ureuëng Aceh nyang geujak u blang geuproduksi padi nyoe hana yum. Karena na pengaruh dunia cit. Termasuk masalah minyeuk di dunia dan masalah kebutuhan udeb manusia ikheun sembako. Karena tupung nyang terbesar nyan na di Ukraina. Meunyoe uroe nyoe Ukraina hana ikirém tupung keu sipa-i, hana peue ipeugah Indomie, ka keudeuk Jawa-Jawa pajoh Indomie. Jawa-Jawa transmigrasi pih deuk. Ha? Neumeunoe aju bagah prang tadi. Daripada deuk ipeudeuk lé Jawa, geuh deuk jih kan. Saban-saban deuk. Mak geutanyoe mantong na lampôh u ataupun jeuet culé u pajoh u kan. Meunyoe takheun minyeuk plah pliek lé. Meunyoe piep rukok, balek rukok ôn lôn lé. Peue masalah teuma? Nyang yo di Jawa nyan. Bék sampai Jawa transmigrasi jak lôb lam geurupoh droe ni pura-pura jeuet keu manok. Ya, sipak luwa ju. Empat. Ha? Ukraina prang dibantu lé Amerika, ilikot jih na Eropa Uni, 27 negara plus Amerika dan kekuatan Amerika. Itamah lom Australia dan Commonwealth, negara persemakmuran Inggris. Dibantu Ukraina untuk dilawan Rusia. Sedangkan Rusia dibantu lé Cina, lé BRICS bunoe. Kekuatan terbesar na Brazil inan, na Cina inan, na Cina, Rusia plus South Africa. Nyoe akan terjadi perang dunia teungku. Nyan meuwoe keunoe u yup lom, North Korea, Korea Utara, ngon Korea Selatan. Korea Selatan dibantu lé Amerika. Pokok jih tokoh terbesar di dunia untuk perang dunia ketiga nyoe Amerika ngon Rusia dan Cina. Sedangkan North Korea dibantu lé Cina. South, bahkan yang selatan Korea nyoe dibantu lé Amerika. Tapeutreun bacut treuk lom u Cina. Di Taipei, Pulau Taipei nyan, Taiwan. Taiwan nyan ka merdeka, tapi mantong diduduki lé Cina. Cina akan berhadapan dengan Amerika karena Amerika didukung 49 boh nanggroe bantu Cina nyang ilakée merdeka dan diakui lé Amerika. Tapeutreun lom u Arab bunoe. Kejadian dengan Palestina dengan Israel. U yup lom Filipin akan dilawan Cina karena persoalan Laut Cina Selatan nyang Pulau Natuna. Indonesia jih ka lagée manok, manok keunong daun ju hana ilawan lé. Nyang Pulau Natuna uroe ka dikuasai lé Cina. Tapi nyang lawan di sinan Filipin. Nyoe terjadi perang global, yaitu perang dunia keulhée. Soe nyang akan peutheun ata nyan? Sementara di Amerika ipat teungoh pemilu pemilihan presiden antara si Harrison nyan, wakil si Joe Biden dengan si Donald Trump. Meunyoe Donald Trump presiden, nyan cukup mantap lom. Tapi bék tapeugah nyan lah urusan Amerika. Maka keputusan kebijakan pemerintah yang berkuasa di dunia nyoe, karena Amerika menjadi polisi dunia, kekuatannya mempengaruhi sampai ureuëng weng teubée deh di gampông geutanyoe, hai Teungku meutuah. Hah? Nan teupeue? Bék uroe nyoe gabuk ngon pilkada Jawa, hana urusan sapeue ngon keupeuntengan Aceh, inan ka abéh ureuëng hana meuurusan. Ka meudawa antara ceurapée nyang meulimbot-limbot baca kitab, kajak peugah droe teungku ka keulompok Leumboi Sa. Nyang Leumboi Dua nyang pernah berjuang, peungeuet Tuhan, menyerah, peugah droe ka jeuet keu lamiet Jawa. Peugleh tong ék Jawa, nyan mandum catok brok mandua. Dua boh grup nyan, grup catok brok mandum nyan. Catok brok jih hanjeuet tamé u blang, hanjeuet tamé u glé. Nyan na jeuet taboh ék ureuëng tuha deungon geutoe ék na rab maté. Nampak? Umak tak kasa kon peugah haba. Kiban cit cara peugah catok brok tu, kan? Keupeue cit catok brok nyan? Nyan keulompok Leumboi Sa ngon Leumboi Dua nyang piléh gubernur nyan catok brok. Ha, nyan boneka sipa-i nyan. Diadu domba ureuëng menjadi politik identitas. Imé agama, imé ulama, padahai cit ceurapée mé kitab nyan. Nampak awak tong ié lam Quran nyan. Dipeukaya-kaya droe. Jadi nyoe beujeuet keu iéleumé ureuëng droeneuh peuta pertahanan bansa Aceh droe. Pertahanan bansa Aceh droe nyoe iman dan takwa droeneuh kepada Allah. Karena kekuasaan Allah akan trok singoh. Rahasia Allah akan trok. Maka niet droeneuh sebagai mujahidin fisabilillah nyoe bék gadôh. Maka lôn kheun semangat dan istiqamah. Meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah. Jeuet tadiskusi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, Teungku Kadafi, na pertanyaan? Oh, lôn peuék ureuëng lom. Lanjut, lanjut dulu. Soe na pertanyaan? Teungku Kadafi jeuet, Teungku M16 jeuet, silakan namanya. Nyoe tapeuék ureuëng lom lé, supaya na pertanyaan. Aceh. Hana pakai nyoe, tak terima nyoe.